Rabbi Allah Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pamuluk kita sahabat dan saudara assalamualaikum dan kalam sida adapun kami rana nyolong datang di tempat surau lapan lode urang sagalo nyolampu las dalam pasang lapian sudah puluh bantah oi tira hilang-hilangin sudah takambani ajo mama na pandai batenggang mana na rubiah sarato jajanang kau ujung kapangkat curano berisi sire pinang tambah lagi timba kau jeroko ko adar pananti la sadang elo dua la barapo makan la basanto segalo si penonton la telah biaro baraso kemandang ajo bunyi na elo ini sekolah kami Kumarisan saikan mengajian dan adik kami tak pandai di sekolah lama ada orang pakai sebelum negari aduh boleh bala tak pegang di pangulun di sekolah kami sakumari rumi kama ngaji sora jale mutawi di sekolah lamo sora paci sebelum negari ada pemusaji tapi pegang lema bila dekati me anta ko kacino menjual pinjai anta ko anuku garam kalawi sabuannya lagi nan kalam sida sagalo alena datang anan dari jauh tamula datang joko dari dake labain pun sekarang labah duyun naik ini ruangan anda mendengarkan silawai dulang antaro kami nama rapo pasang ko silawai kami dimisalkan orang umpamo balai kota padang panjang balai nyurami pagi jepatang umpamo bendi jokare taloyang nyampang ko ado urang menumpang biya kapai atau kapulang naba bendi ranca naba kudo kadang kusia nyana mata lari nyana kancang tetapi panah berapi untungnya malang bendi nya buruk kudo patah pinggang lari manengku ya payaki jombalang baik itu oleh nama Allah sekarang oh haram ma'lumah iyo desa galo lanyo sidang ala juga beliau Rasul yuai kalini ba ya Allah la ibadihi ya Allah dengan
iyo kamangambang ajo uritul kamalam lan nabitu ala dimutoba asamo wala kami sabu iyo apo si ngado nanda tala iyo nanda ulu ilai maabadi pintu ala kapinun tonaba samode alu ala denyo aya le sarato bundo iyo lagi sabu inamu dalai gadang ala dena tidak ala kading bauga ala nyo leka nini ala ijo baba iyo kapang uluda rajo la deka alim lajo ulama iyo orang sai kamu kacarani ala tahu kanda iyo dan lagi cando iyo leka bulur la denyo kandung asarato bega akanyo kajo pemudi la generasi imudo sepesi la denyo kana la deka angku kita angku lainyo jusana muloka atamu dalai angku de jali sadana ala bilangan ka aduh lesagano laina dirin la padu mana amnaku la dekare kan la dekan kami yo samudu kangajo uritu laika sikan la de angkasa yo de ramariba anamu la dekati masa untuk sudah lekan jadi jual dalai jawe la bela salah iyo dari kami ba aduh dari pandang iyo de ramariba anamu de ilalai iyo Allah la ilaha la daya mulai la la Assalamu alaikum. Ada ayam mulai Lade bilang lade kadu lade nani longo ala iyo angai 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 ganti ada ayam mulai lanani ada jaran Allah denani Allah masyarakat tukang
lama ladenyo kini karena doi wajaranyo Ondelai nada lainnya dawai pado malam nago iyo lainnya dawai karena do pulo mari kita saksikan Allah di soal mukodimah Allah dalam masuk Allah dekan di singajo lekaran lo pengajian le pendi di kita di bidang lade kamu Lai suruh ladai ojo daga Lai adon hidan Lai tinggal adi kita Ma'amal ladai ogan sajo Oh diri adalah kata kita oleh wahai ladai saudara oleh hendak ladai odang hari kalau dia hidup oh kita dia kan mati oleh aku kita ladai otan mati karangi dela jalan leka kita ladai lalui supaya ladai selamat dela kita la selamat ladai nyobadan kadalam La ilaha illallah Oh handal dayullapan Oh handal dayullapan Lesa dalam dayunyo dalam Dihamdi dayukan mati Dinyawa laikan pada Oh pandang ladai olah tubuh Oh pandang ladai olah rabi Manu ladai onyobana Oh ibu ladai onyobana Ladi dalam walai Al-Quran Oh ayat laitatuli Ampusikum oh ini lalabuni apal tulam basiruna oh tambahan denyol lagi dalam lejonyo tuku oleh adol ladai oladi ladi dalam ladai onyo diri Rasul ladai otadiri dalam deyo rasio oleh adol ladai ona sunyi oleh lami salam oleh anda adalah tuntun
Delai pandang lebih jauh lagi dalam ladanya kulit dalam ladanya oh aduh ladanya namidu lade hujan lade tabasa de api lade alatu mulai tubuh de lati Pola de irona punya dari mana lainnya masa dari mana lainnya mulu dari Tuhan lai batana la di masuk lai kabilu najo kalau de itu marusil de kita sabar dari iku sama solari dulu sama solari dahulu den sabar dari iku seorang ladainya saja Tuhan memandang pada dirinya kemudian lay berdompet delay sifat lay nandu lay kata itu jamal oh itu lay namo sifatnya lay kebagian si ujuram si para adalah Tuhan kita. Kapado de ilai no nuran de Muhammad la de namo. Delayan la de apun hidup den lalu la de barakato. Lebagato. Allah ini bunyinya dalai goko aku Tuhan lai siapa lai joko aku hamba Tuhan siapa kemudian Tuhan mandiliknya to lai dengan pilih kasih satu jo ibu Abu Mantar Muhammad masuk di sana lade sange malu kepada Tuhannya Muhammad pun sujud sekadar lama 5 kali sujud pada itu masuk kapan tanya palu masuk di sana labahu jalabe di dunia nako iolai palu nur sama tomato itu ke asalan di diri kita wahai saudara andai dan tolak la ilaha illallah hendaklah pegang oh hendaklah pegang malam dan siang oh itu amalan kaki to tompang dagang kembali pulang la ilaha illallah hendaklah pegang oh hendaklah pegang malam josia itu amalan kaki to tompang dagang kembali pulang sakit itu gua jadilah hilang oh hilang samonyo sakit di tubuh tak hindar samonyo lawannya musuh di situ kita bagi tahu aju lagi nyawa meninggalkan tubuh oh kita tahu
dua menyerahkan diri kepada Allah Rabbul Izzati. Oi kata sepatah indah dinanti, negara lah sudah tak dia berdiri. Oi jauh tak buka senanglah hati. Masuk dasar ugo kampung yang rapi, soal pengajian sekian dibagi. Bumi senang bapa di mandadi, anak buah gambang nagari na arami. Ona panjang umur nak murah rezeki, ibadat ke Tuhan nak ibadati. Itu dalam beriman mati suci, itu permintaan daripada kami. Daripada kami panabarabi, oh wahai sahabatullah saudara. Itu pembukaan di kami badu, Allah kami bari di muka basamu. Sebagai nyopok malam nyonanku, pambantang nyolapi akan jadi dua. Katunan protokol sebagai tamunya, indah ba indah apa. Karena kita disiko pokok samono, indah ba indah apa. Alanan dibari mulo para tamu, ini bagitulah malaka elonyo. Baru dari laluinyo tuh, lalari malam sekarang bantu. Ondelai wahai nande sabar, iyo nanala kami bari. Ikini bala de karanca, kami olah de umumkan ke masyarakat iyo nambasamu. Di daerah Arifan memang kan itulah de namonyo. Iyo acara nandi musola, iyo lah katam lah kanamonyo. Ya itu di simpang lah de joam di nagari bana Arifan. Iyo acara katam Quran, oh iyo konan diri malam kini. Iyo acara nada dakwah, iyo nan itu acaranya. Iyo lagi hati di desi untuang sudah edenamo. Iyo nan namula manajemen, iyo nan lagi pesantren sano. Ya itu dejo ya kita arifi bana de judukan. Oh pimpinan iyo lah de tuanku, yusranan itu de namonyo. Sebagai iyo lah manajernya ya itu derep hai de Fernando. Iyo nan intala de batu itu bana iyo de galanyo. Atau de iyo siraju basa itu karena tuh puluh namonyo. Iyo nan Mister Jet Angkasa. Iyo nan namola de nyo dedi. Pandeka iyo la de nyo sati tu bana iyo galanyo. Orang datang dari padang lawe sabana de gagahai samparono. Iyo manajemen si uto sudah iyo la kana de namonyo. Marinan iyo la didoakan kabake Tuhan yang masuk, semoga turut si untuk sudah berjalan iyo lancar duo. Demi iyo la de kemajuan iyo si untuk sudah nangku. Iyo nang maju la manajemen itu pintanan de jo pinto. Iyo nan nalara de nyo tahu de dosana di Arifan nangko. Iya Arifan la de nyo ati wal
walau arifan de bawahanyo kapadoi masyarakat kami umuladekan basugiro dela data karano nande acara memang de Allah kami mulo ya itu acara silawat tulang piatu de malam lagi tetapi di dalam pado itu memang adalah denyo juo dakwah iolah de agamo ionan akan de namonyo akan disampaikan de buya kito ionan tuangku jali sadana itu bana io de namonyo kinakala de berlangsung memang sasudahlah de basugiro ionan dela datang pacape langkanan de kaiko iya si kau de baku walau nan kau nan kundu iya datang pakai Honda walau nan datang pakai Oto iya pakai dari kurati walau memakai Oto busu walau nan datang laju Avanza walau nan datang laju Pajero iya datang walau iyo nana johon dan nana bamere de payo dalam memakai walau memakai Honda walau nana badal nana kaki walau nana tanya sepeda untuk nandai menang silau enak mudo nama cari jodoh Dela itu terminta Lakinlah diberi sapata jodoh Terima kasih dah mulo para tamu Terima kasih dah kesukaan mundo Irama kasih dah panarang kasaruko Jote kurang Tuhan namo lagunya senang hati dan tutu lupa segala asal usulnya dia diciptakan Allah ya Esa lupa segala asal usulnya dia diciptakan Allah yang Esa sadarlah wahai manusia hidup ini tidak akan lama sadarlah dirimu wahai kawan hidup ini sebagai titian mulai beruban telinga mulai jarang gigi mulai berlubang mata mulai berkunang itulah tandanya teguran Tuhan itulah tandanya teguran Tuhan banyaklah orang lupa daratan bila hidupnya diberi kemewahan segala asal usulnya dia diciptakan Allah yang Esa lupa segala asal usulnya dia diciptakan Allah yang Esa sadarlah dirimu wahai kawan hidup ini hanya sebagai titian sadarlah wahai ibu dan ayah hidup ini hanya sementara rambut mulai beruban telinga mulai jarang gigi mulai berlubang itulah tandanya teguran Tuhan itulah tandanya teguran Tuhan iramal dikasih dan mulo para tamu dikasih dan jalan lakasarudo ini irama bangkina iyo sebat
Karan untuk anak muda-muda. Iyo kini lah dituku, lagi ditambah nana iyo lah denyojuo. Senang hati nala muda-muda, diberikan dah iyalah di sanjonanku. Bujang dulu, bujang kini, bujang dulu rajin sembahyang mengaji. Tetapi bujang kini baju di menjadi ilmai sogan jo satio hari. Jadi kini, jadi dulu alim Allah Rabbi. Tetapi laga dikini lama lala patang ajo pagi laba baju sompi ba orang ini lain dulu lain kini zaman dulu zaman ulun maju radio orang menjunjung rasa malu tapi kini zaman olah canggih kalangan orang olah semua jubili sadarlah kawan hai sabulu talambe soba kiam ada samakin mandoke bujang kini sadar orang tahu bujang dulu rajin sembahyang mengaji. Tetapi bujang kini baju di menjadi hobi lamai semoga satrio hari. Jadi dulu jadi kini jadi dulu alimnya Allah Rabbi. Tetapi lagi kini baju jangan potong coba kila baju sompi ba orang ini lain dulu lain kini. Eko zaman dulu zaman ulun maju satio orang ada menjunjung rasa malu tapi kini zaman olah canggih kalangan orang olah sama jobili sadarlah kawan sabulu talambe coba kiam ada sama teman malah de bakin nang la pengajaran la de sinyo la jadi la de rasonyo lai barang la de bajalan mungkin la bakilo kilo sampai lai kadadu mari dikandakan karekan kita sudah iko jobu aranca lagu seo janganlah tolak baso lai orang pembaso lapa parunya lai orang palupo aduh sababnya panjang kainnya basa dengan pisanyo olai itu sabab karano sambil bakanda irang marang surau masuk dulunya panarang jalan nonde kasarugo banyak hari antara hari dasar mulia hari Jumat banyaklah nabi antara nabi tidak semulia Nabi Muhammad banyaklah nabi antara nabi tidak semulia Nabi Muhammad banyaklah bulan antara bulan semulia bulan puasa banyaklah tuan antara tuan
Tuhan, tidak semulia Tuhan yang Esa. Banyaklah Tuhan antara Tuhan, tidak semulia Tuhan yang Esa. Lalu rantai barantai, lalang tasakunya di batu juh, tuntui alemu macam bagai keputusannya ke Allah juh, tuntui alemu macam bagai keputusannya ke Allah juh. Masalah padi di tengah sawah, badara hanya kulima sama tomato indah bakuli badaging badara hanya kulima sama tomato elo mambala bulu di dalam bulu warotan baduri elo mengaji tubuh di dalam tubuh insan berdiri elo mengaji tubuh di dalam tubuh insan berdiri orang malalu mahelo didu orang sumani mahelo sampai dilo sagalo humbo kalu Tuhan didirinan batanyokan Dilo sagalo ombong kalu Tuhan didirinan batanyokan Asanusi siana ali Mati baparang bisa dilillah Sidirin Nabi Agamula banyak lainan baru Saja apa ningga Sidirin Nabi Agamula banyak ayunan baru Jadi lera sunyo Dari kami baru Ada bagaran laga sapatan jodoh Oleh karena bukan nyogara lapatati pancalo deanyola gara la di mulu isajo dape di sikola de abi di siko jangan bau lekaruma oh jangan dikadukan laka abamin tuh kalau dikadukan lana muhababa ayo gara panjagokan mato de mato la supayona jago supayona nyalang la since mato kata bukal karapai jo din mano kasan nang la pinon tono basa mol de kadang jo kete la kasi ko pa menana mandil kucika pa menana kato gara-gara di pelantara dean al mudo-mudo gara-gara lain negaranyo delay dan ngadelanya tola lagi kadi bari ladin mukul ladi basambo ada ayam pun salusin limo jantan tujuh batino saja kini kopi nian tinjui dong kini lebas salo oh ya la Allah ya Rasulullah